Pa kako si mogao da ga oživiš? Kako si to mogao? Eno koliko da vidim da je živ. A gle, ovo si Radišu napravio tako. Jao, vidi, ljubi ga majka. Jao, majko moja mila. Šta sve može da se napravi. Jao, gledaj, jao. Marko bio mali. Marko bio mali. Baba ga držala. Baba ga držala, jao, kako smo ga voleli, Bože. Jao, moj grada, jao, Bože, Bože. Sam plakala dok sam gledala. Jao, u Austriju Ovdje kad su sestra. bili.